Hichun vantil amasapen chu achen, vannoi leiset chunga asum lheng chu abung lha tan ahi. Hichun sahem melchihna nei le alim hova chibai buh miho ti chunga chun anat hoise tah tina achu tan ahi. Hiche gimnei dang gup ho chun ajui pai in, twikhanglen le twinah jouse thisan asoh tai. Chuin vantil athumna chun luidung le twinah ho jouse a asum lheng abung lhan ahile, hichun thisan asoh tan ahi. Chule nisa sat nasatah in mihem akah dinga tha kipe ahi. Chujouvin sahem kulpi ho chu muthimin atom tan. Chule Euphrates vadung chu akang tan ahi. Bible thusima hiche natna hise ho hi Judah nampi sohchanna a kona lhatdoh a aumnau melchihna ana hi e. Natna hise ban neicha a ahung lhun a chun, vannoi mi lungling laova um ho chunga kichat tijatna in vai ahom tai. Hiche hesohna phat sunga hin asohcha ho chun khopi pamlang mun gamla tah ho a chun akhosauvin, Pathen vantil ten amaho chu avengbit un avah ui. Adang ho chu songkul thip lah a chun akilehlut in ahi. Mihemte haimil in um jongleu, Pathen in vang amaho chu ahaimil poi. Amavang thil hicheng chu ahung sodoh masanga, amahon nachung uva akhut alhah uva, nabolset dingu, akikhopnau le songkul a dinga napehdoh dingu ahi. Masanga Israel chate Egypt gama hung lha gamna hise hoa kona venbit ahi bang uva chu, mi kitah Pathen a ho vang chu natna hise hoa kona venbit ahiuve. Hiche phat teng chule genthei hesoh thoh dinga mihon nangho nahin pehdoh dingu ahi. Ahinla akhon ni geija thohlum keiya pangdet pa bou chu huhhinga um ding ahi. Chuphat le chun tahsan um ho cheng chu phatah a kingaito pha a lunggel a kikholchilna phat hahsa chu ahin to dingu ahi. Angaito u chungnung pen chu Pathen toh ikikah u dih hinam ti ahi. Akhonna in amahon Pathen thutep ho asong uvin, cham le lungmonna in alungthim u ahin lo tai. Christa lhem thusahna in Pathen thupeh nit ho jouse douna in vannoi pumpia lamkai chom chom hon dan thupeh asodoh uvin ahi. Chule sahem lim chun thu asei theina dinga, chule chuche sahem lim chu ahoulou jouse akitha theina dinga, ama chun sahem lim sunga chu hinna hu akhum ding ahi. Ahesoh amangthai ho chun athoh jou louvu hise hoa kona olna thei ding kidepna umsun chu amaho douva pang ho tha ding suhmang ding chu ahi ti atahsan uvin ahi. Pathen thu tuhdetna chule athupeh ho nit Pathen mite ho chu holdoh a tha chimit ding ahi ti thulhuhna semdoh in ahung um tan ahi. Tua hi Armageddon gal kipatna ding dinmun gontup ahitai. Henge, koi hile nathat chan u chu Pathen dinga napha tonga kingaito ding phat chu hung lhung ding ahi. Tunia jah ding le atah dinga kilom lou hijongle, vannoi pumpia tha ding thupeh uma chu Pathen tahsan chate jouse akigihna phat hung lhung ding ahi tia Bible in asei masat ahitai. Chutah chun gol chu numeinu chunga chun alunghangin, amanu chilhah ho Pathen thupeh nit le Jesu Christa thu hettohsah jop amoh chengse chutoh kisat dingin akondoh tan ahi. Tahsan chaten kiselna ding mun gamla le mun kamlah ho ahol laiyun, migilou ho chu leiset kol kimvel a akithejah un, Pathen chate ho chu tha ding mat dingin kingalouvin ahol jing uvin ahi. Amangthai ho chun Lhagao Theng atonsotna dia alungphatmosah mang keiyu ahitan, tua hi vantil phalou hon athunun u ahitai. Ahin jan khang kimin, veuvin mou in neipu ahunge, alamto dingin potdoh un, tin akisam tan ahi. Phat hahsa pen laitah a chu akhang khanga kingah sot tah kinepna chu tun atah in ahung lhung tai. Pathen aw thunei tah chu akijan, akichai tai, ahin ti. Van kithim gin aw chun van ho ahin hot ling tan, chuin mihem in ahet khah lou lingpi akihot in ahi.